Laslama ay at uxxam. Baba, yemma, jeddi, jida, arrac d tiqcicin sɛan irkul amkan-nsen. Xatima, iḍ-agi d nnuba bab uxxam. Ay aytma, mselxir fell-awen. Nnuba-agi n lexbar lxir, nebɣa ad awen-nqeddem kra ɛnan lqimat inefɛen deg ddunit. Ad nebdu s tamacahut ara fehmen at uxxam merra. Sin iɣyal tebɛen abrid-nsen ɣer wasif, rekben fell-asen ssyad-nsen, qeṣṣren lwaḥid. Yiwen uɣyul ibibb wammus n ccafat ixfifen, wayeḍ ibibb ticekkaṛin iččuren d lmelḥ. Ass-nni d azɣal ameqqran, irgazen la akked zzwayel-nsen ttcercuren s tidi. Aɣyul iɛebban lmelḥ, iɛateb nezzeh seddaw tɛebga-s iẓayen, wama d aɣyul iɛebban ccafat, idda s ssehla. Tagraya, bdan ula d zzwayel-nni ad qeṣṣren lwaḥid s tameslayt iɣyal. Win ibibben ccafat, imuqel ɣer gma-s, yenna-yas s lḥenna: "Kečč ay a gma meskin, tɛaḍbeḍ bezzaf. Ilaq ad tbeddleḍ lemɛellem-ik. Axir-ak ad tbibbeḍ ccafat am nekk." Aɣyul nniḍen ur yesɛa tazmert merra s yir awal, ihuzz kan uqerruy-is akken idda ɣer zdat s tɛebga-s lmelḥ. S leɛqel, wwḍen ɣer wasif. Mi d lweqt lehwa tameqqrant, asif ibzeg, ɛumen deg-s waman. Iɣyal-nni akken bdan ad t-zegren, s zmerdakalen i sin. Win itebɛen ticekkaṛin, win iɛebban ticekkaṛin lmelḥ, idderbez, yeɣli deg waman, ixfa. Ula d aɣyul nniḍen, mi yeẓra ayen yeḍran s gma-s, iffeɣ-it leɛqel, icebbeb, ixfa ula d netta deg waman ilqayen n wasif. I kra n dqiq, kulci yexreb. Ttbanen-d iqerray n yiɣyal d lemɛelmat-nsen nnig tikufta n ucercur. Acu ara yeḍrun yid-sen? S leɛqel, mi d-yers lḥal cwiya, lɣaci iferrjen ɣef tama n wasif ẓran aɣyul iɛebban ticekkaṛin n lmelḥ, ibda ad iɛum s ssehla ɣer tama nniḍen, alaxaṭer tɛebga-s lmelḥ tefsi deg waman. Ma d aɣyul nniḍen iɛebban ccafat meskin, mačči kifkif lḥala-s. Akken kecmen deg waman di ccafat-nni, tɛebga-s tɣelb-it armi ttujebden netta d lemɛellem-is seddaw ucercur, nutni mmuten deg waman-nni irekmen. Ay at uxxam, ɛni tfehmem lmeɛna n lmital-agi? Aql-aɣ akk d imsafren deg lqaɛa, acu n ttɛebga i tɛebbaḍ iḍ-agi a gma, ilan d bab uxxam? Deg ddunit, acḥal d abrid bunadem ittbibbi ala leḥwayeǧ ilan d lfani, ittemcabin ɣer ccafat-nni ixfifen. Acu ara yeḍrun yid-s mi ara yaweḍ ɣer wasif lmut? Leḥwayeǧ-nni ad t-jebden s wadda, ad iɣreq. Lmelḥ d lɛali-t. D lmelḥ ara nmeyyez ddurt i d-iteddun di nnuba n tlawin iceɣlen s leqdic n uxxam. Lmelḥ iṣeffu, isseḥlaw, ittemcabi ɣer laman-nni iffren deg wul n bunadem akken iṣeffer deg ddunit-agi. Sɛa sɛa ẓẓayit wul-is s ttjerribat imxalfen, lameɛna mi ara yaweḍ ɣer wasif lmut, win yesɛan laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad yaweḍ ɣer tama nniḍen s ssehla, imi tefsi tɛebga-s. Acu d ttɛebga ay tɛebbaḍ iḍ-agi a gma? Ɛni tɛetbeḍ cwiya ɣef wudem n laman tesɛiḍ deg Lmasiḥ? Ẓewwer. Cekkeṛ Ṛebbi mi k-d-iwwi ɣer tmusni n win izemren ad k-isellek seg ddunit lfani, i k-ittawin ala ɣer texṣart. Tura mi tɛedda tamegra, kunwi s irgazen tettarram ddehn-nwen ɣef lqimat. Meyyzet ihi lemtel-agi i d-yeḥka Sidna Ɛisa. Inna tamurt n yiwen urgaz ssaɛi terra-d aṭas. Dɣa yebda yettxemmim deg yiman-is. Inna: "Acu ara xedmeɣ imi ur sɛiɣ ara axxam, amkan, dɣa anda ara serseɣ tafellaḥt-iw?" Inna: "Ataya wayen ara xedmeɣ. Ad ɛeddiɣ ad sseɣliɣ lmexznat-iw irkul, u ad xedmeɣ imeqqranen, akken ad jemɛeɣ deg-sen tafellaḥt-iw irkul. akk d wayla-w. Dɣa ad iniɣ i yiman-iw, a tarwiḥt-iw, tesɛiḍ aṭas lerẓaq ixeznen i waṭas iseggasen. Tura ihi, steɛfu, ečč, sew, tezhuḍ. Lameɛna Ṛebbi yenna-yas, ay amehbul, iḍ-agi ad ddmeɣ tarwiḥt-ik. Ayen i tjemɛeḍ merra, i wumi-t ara yili? Akkagi i tḍerru, ay aytma, d win ijemɛen lerẓaq i yiman-is, ur yesɛi ara deg Ṛebbi. Lemtel wis sin, inna: Ur jemmɛet ara i yiman-nwen igerrujen f lqaɛa, anda tett tkekkuct d ṣṣdid, anda fettken ttakren yimkerḍen, lameɛna jemmɛet i yiman-nwen igerrujen deg igenni, anda ur tett ara tkekkuct akked ṣṣdid, anda ur fettken ur ttakren imkerḍen, ɛlaxaṭer anda yella ugerruj-ik, dinna ad yili wul-ik. Ɛni mačči akka i d-iqqar lmetl-nni n Leqbayel, aɛwin n laxert deg ddunit i yettwaɣ? Ilaq ad imeyyez kul yiwen deg wul-is iḍ-agi. Anida i yella ugerruj-iw? Ɣef acu yettkel wul-iw? Teslam di sin lemtul-agi i d-yefka Sidna Ɛisa. Anta lǧiha i deg tellam? Deg tin n urgaz ssaɛi neɣ deg tin n win ittnadin igerrujen f lqaɛa? Awal n Ṛebbi yessefham-aɣ-d d acu iḍerrun d ssaɛi akked win ittnadin igerrujen f lqaɛa. Walakin tama i ilaq bunadem ad tt-ixtir, ad iẓer deg wacu i yella, anta lǧiha i yella. Ilaq ad ixtir lǧiha n lḥeqq akked tidet. D acu yellan d lḥeqq neɣ d tidet ara d-tinim? Ɛisa Lmasiḥ yenna-d: Nekk i d abrid, i d tidet, i d tudert. Ɣef wayagi i d-yenna Sidna Ɛisa: Tudert n bunadem ur d-tekka ara seg wayla-s, ɣas yella di ṭṭaqa. Ur ttnezmayet ara ɣef tudert-nwen, ɣef wayen ara teččem, wala i lǧettat-nwen, acu ara telsem, leḥwayeǧ ɣef ay ttuqamen anezgum wid akk yesɛan axxam d dderya. Ala. Sidna Ɛisa yenna-d: Qelbet amezwaru, ddula Ṛebbi d lḥeqq-is. Dɣa irkul leḥwayeǧ nniḍen ay teḥwaǧem i warraw-nwen, ad awen-ttunefken s zzayed. Yelzem-as ihi amezwaru i mkul yiwen ad imeyyez wul-is, ad iḥeqqeq ma yella ihegga iman-is ad yekcem ɣer ddula Ṛebbi, imi ur yessin ḥedd lweqt mi ara t-issiwel Ṛebbi ad ibedd zdat-s. Win ixeddmen amezwaru ɣef ddula Ṛebbi d lḥeqq-is, win iheggan wul-is ad imager Ṛebbi, ad as-ttunefken leḥwayeǧ irkul i s-ilaqen ad yidir netta d warraw-is di lehna deg ddunit. Imken ur d-ittuɣal ara d asaɛi, lameɛna ad s-ikfu ayen i s-ilaqen. Akka ayen ufan ukni xeddmen ɣef Sidna Ɛisa aṭas iseggasen ayagi, akka ara yili lḥal i mkul win ara yuqmen ccɣel Ṛebbi d amezwaru deg ddunit-is, win ittqelliben lḥeqq d tidet Ṛebbi. Ayen illan d abrid d tidet d tudert d Sidna Ɛisa, win isebblen tudert-is fell-aneɣ. Nmeyyez iḍ-agi lqaymat i d-iḍehren deg ddunit n bunadem fiḥel wi t-ilan. Isers zdat-neɣ Ṛebbi cci n ddunit, d lerẓaq ittwafen ala deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ilan d abrid awaḥid Ṛebbi, s lefdi i aɣ-d-iwwi. Isers zdat-k Ṛebbi tudert n dayem deg Lmasiḥ, lakked afraq yid-s i dayem, lmut n dayem, ma ur tqebbleḍ ara amsellek i d-iceggeɛ ad k-isellek, Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Iqqar-ak-d iḍ-agi a gma, acu yenfɛen i bunadem ad yerbeḥ ddunit irkul, ma truḥ-as terwiḥt-is? Tura, neẓra Ṛebbi ifka-d i bunadem ad ixtir abrid-is. Ɛla xaṭer Ṛebbi ur ɣ-d-ixliq ara ccɣel wid iṣenɛen ass-a leɛbad deg uzzal, leɛbad lkawitcu. Ad lḥun akken i sen-iɛǧeb, akken i sen-iɛǧeb win i ten-iṣenɛen. Walakin Ṛebbi mačči akken i yexdem, i yexleq bnadem. Ifka-yas-d ad ixtir abrid-is. Beṣṣeḥ, imi ara ifak ubrid-nni, tusemma lweqt lḥisab, ass i yesbedd, ass i yextar Sidi Ṛebbi ad iḥaseb lumma-is, ass-n ɣur-neɣ leḥsab ara d-nerr zdat lxelq-nneɣ, zdat Ṛebbi i ɣ-ixelqen. Bnadem ara yextiren igerrujen f lqaɛa, ur ten-id-ttawi ara yid-s, ɛla xaṭer akken i d-nlul ara nruḥ. Ayagi d ayen yeẓram. Win yettmennin amḍiq n ssaɛyin, yeɣleḍ daɣen, ɛla xaṭer yuɛer i ssaɛi belli ad ikkes ssaɛi-nni u ad yerr lmaḥibba n Sidi Ṛebbi deg wul-is. Walakin ssaɛi, yesɛi awal n Ṛebbi yeqqar-d belli ur ttarran ara lamana-nsen, ḍḍmana-nsen, ɣef yigerrujen-nsen, ɣef cci-nsen, walakin ilaq ad tteklen ɣef Ṛebbi, neɣ ma ulac cci-nni-nsen ad ten-isruḥ, ad isruḥ tarwiḥt-nsen. Ayetma, awal n Ṛebbi isefhem-aɣ-d nezzeh d acu i ilaq, amek i ilaq bunadem ad ilḥu zdat-s, amek i ilaq bunadem ad t-yeḥmed, amek i ilaq bunadem ad yawi abrid-is. Yenna-yaɣ-d d acu i d abrid-is. Tura, a gma, a weltma, tesliḍ-d i yimeslayen-is, d kemmi ara yextiren, d kemm ara iẓren ul-im zdat Ṛebbi. Ma tettḥewwiseḍ tidet, ma tettḥewwiseḍ abrid, ma tettḥewwiseḍ tudert, atan d Sidna Ɛisa, d netta i ibeddlen ulawen-nneɣ, d netta i ɣ-d-iwwin tafat, d netta i d tafat n ddunit, d netta i d awal n Ṛebbi. Mačči d taktabt ɣef ara wen-xebbreɣ iḍ-agi, kunwi yebɣan ad aɣ-d-tketbem, lameɛna d ldisk n plastik, yeɛni adewwer neɣ ddara-nni i ḥemmlen ilemẓiyen. Ad ilin kra deg-wen ara iketben diɣen, ad iyi-d-tinim acu d awal ilaqen i ldisk am wagi s teqbaylit. Ɛṭiken ṣṣeḥḥa. Aṭas ayagi nebɣa ad nesɛu yiwen s teqbaylit. Ɣer tura, ttilin kan s taɛrabt neɣ s tefransist. Wid ay nesɛa, ttɛeddayen am tebrat, kifkif, xfifit. Ihi, ketbet i La Famille, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco, sutret ldisk s taɛrabt neɣ s tefransist ma tesɛam tourne-disque. Ketbet i nnuba n wat uxxam, La Famille, tabwaṭ n tebratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ma tebɣam taktabt, sutret tin ittusemman Apprends, ḥefḍet. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun ɣef 10:30 i nnuba nniḍen s teqbaylit, lebɛada ilemẓiyen i ttɛassan deg yiḍ, akked wid ilan d lmumnin n Sidna Ɛisa. Ḥassiset lḥedd i d-iteddun ɣef 8:30 deg yiḍ, i nnuba nniḍen i wat uxxam merra am tagi. Akken tessnem, nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Dayen ihi, ay at uxxam, a wen-ibarek Rebbi akkit ddurt-agi. Beslama.